Omu rukiiko orubaire ruri orw'okuhaajana ahu disiturikiti egi eraayihe entaasya yaayo bwanyima y'okwihaho empooza aha muhanda niho ba kansara batambukiriine ebigambo bagumize ngu abany'ishengyero bamwe ba disiturikiti ya Rwampara bakaihyaho empooza aha muhanda batabandize kumanyisa disiturikiti kandi obwe barikumanya ngu entaasya nyingi niho ebaire neeruga. Comrades, comrades, I was warned, I was warned before we started this meeting that there are characters ab'okwenda ngu orukiiko oru rutahwa. Nkaba shocked ahabw'obwire nkaba ndi mwizi ku naabaire nindeeba amakuru agacencwire naareeba haarabaho omurabyo. Shuma mutagaruka kukolekitinga esente oragaruka kukolekitinga esente bamukwate really. Nyowe nka sipiika tihaine ahi naabaire naaramiitingire ogwo omuntu waaba ari aha rediyo. Nka sipiika wa disiturikiti owapasingire bajeti arikungira ati kwonka kariho presidential directive ka twashutamire tukaikirizana ngu tugikoreho kandi kamutagihikiriize. So the office of the rdc timukozesize mwoga gwanyu nka office muratiina ba MPs kugira ngu itwe ba local leaders ngu mutunyige nkoku murenda then ba MPs mubareebe nkamahwa ngu itwe mpaho kugira ngu turi ahaasi yaabo. Abandi nibagira ngu kyabaire eky'okugarizaho empooza y'aha muhanda n'ey'omushenyi egarukyeho ngu ahabw'okuba nayo etwire neetahiza disiturikiti. Kandi naninyenda kumanyisa orukiiko oru, district leaders, ngu omuri Kinoni Town Council niitwe omu sente ezi budget twa budgetingire n'esente z'omushenyi zikaba zirimu. Ekikumanyisa ngu budget yaitu neeza kuba cut off twaba zitagarukireho omushenyi. Hati waaza nka aha rutindo rwa Kanyangongi Kabarama, emotoka eyaayasire ahantu aho ekeyegwire ebiti bingi kandi hati waagira oti mutahoora Really nimba ntakukukyenga. Teeka reeta recommendation. One recommendation. Eky'okubanza. Habaireho okutandikirana ebigambo ahagati ya ba kansara aba, bagumize ngu n'obwebazo owa Purezidenti Museveni bashutame nawe bamugambire ebizibu byabo. Loading fee yonka ni milioni 663 erikukora 81%. Hati nimukireeba ngu loading fee yarugaho bugamba nimuba nimukyebaasa. Bataringa Yawire, ori kaawa ahabwa disiturikiti eya Rwampara naagira ngu empooza egi tekubaire eri mbi kwihaho bashutame nka disiturikiti bateho emiringo endiijo ei disiturikiti eratungemu entaasya. Therefore, the word collection centre to me is a very, a very beautiful thing. Okay? Kwonka egyo collection centre again tutagitandika nka road block. Exactly. Ahabw'okuba we shall get issues again za implementation. So chairman ebyo bintu naniinyenda ngu tube very clear. Kahu nawe nayenda ngu tu resolvinge ebintu ebi araaze kukora because it will not be fair for you to me, for me to come and tell you that cow I will defy a presidential directive that one I cannot do. Nimwikiriza kyama niminyikirizana naiwe ori ow'ebaafu, abaronzi bariya nibaronda MP kandi na naiwe nibakora ki? Nibakuronda. Nyowe mukama wangye niwe arikumpa ki? Mbwenu mazima wanta nk'aha Ogira oti mbwenu RDC noteekwa kuhakanisa Mukama. Kurya shi naiwe nooba otampa omurimo ogugumire hoona? N'obu waakuba ori iwe, manya naiwe yeta omu bigyere byangye. Rdc stop MPs about this issue because mwamara mugamba ngu ba rdc mwagira ngu ba rdc some people came up and said the rdc is the one hardening the MPs that they should talk to them about what has been said here what has been discussed here so that they also know. That is orugambo what they call feeling. Rdc tayine enshonga. Obwa hati disiturikiti ya Rwampara neija kufeerwa miriyoni zirikurenga 82 ezibaire niziruga omu mpooza y'aha muhanda na munonga omu by'obuhingi, egyo empooza yaaba etagarukireho. Gashakwa Susan Kyarisiima.